Nokokuba omhlawumbi ndoyike kodwa ndivumelene okokuba le ndawo ndinike itheme okanye umgomo othi ithemba phakathi kwengcwaleko. Hope in the midst of exile. Incwadi kamprofethi uJeremiya. Umprofethi uJeremiya uzalelwa eAnathothi, uzalelwa ecaleni kwaseJerusalem, uzalwa ngexesha lolawulo kokumkani uYosiya wakwaJuda. Uthe xa uJeremiya eneminyaka 12, uThixo wabona okokuba kufanelekile okokuba uJeremiya abe nguye umprofethi. Ndibhaqa apha kule ndawo umyalezo kaJeremiya noHezekile mnye ngexesha iBhabhiloni ithimba iJerusalem. Ndiyazibuza into okokubana ngaba kutheni kukuthinjo kodwa uThixo uthi sithembele kuyo. Nabona izinto ezibangela okokuba kube kuthinjo zimbini. Abantu bamkile kwimiyalelo kaThixo. Yathe yesibini abantu abakhonza uThixo ngendlela abathanda ngayo. Uthi uJeremiya xa ebaxelela kuba kudala ebaxelela apho okokuba nenza izinto ezimnxamnye noThixo. Luzawuba khona uthi xa ebaxelela uJeremiya kule ndawo esithi mabayeke ezi zinto bazenzayo kodwa ngenxa yento okokuba ngabantu aba bangamameli. Ithi fikelela into okwana ngaba uJeremiya kunyanzeleke ngenxa yothetha inyani ahambe ayeluvalelweni ngoba abantu abanenyani bayahamba akufunwa abantu abecaleni kwabo ngoba abantu abanenyani abahlalwa mntu. Ukuthinjwa kwabo kule ndawo licebo likaThixo. uThixo usebenzisa iBhabhiloni kwaba bathinjwa. Ukuthinjwa kwabo akukuba uThixo akayazi kodwa uThixo wenzela into okokuba ngaba bayazi okokuba nguThixo yedwa onosikulawula. Nalapho uThixo akathimbi wonke umntu kwaye uthatha inkokheli uThixo, uthatha abantu abakwaziyo ugcina ilizwe, uthatha izifundiswa kuba wenzela into okokubana ngaba ngoba abantu balapha baselizweni kodwa uThixo wenzela into okokuba ngaba xa kuthathwa inkokheli uyayazi into okokuba ngaba inkokheli zaloo ndawo zizawugungqa ngenxa yento okokuba abantu abakhoyo apha besecaleni koThixo. Nokokuba sikweyiphi imeko kodwa ze siyazi into okokuba ngaba uThixo nguye oza kusiphumelelisa. Ndabona apha ibali likaYosefu lithi selingathi ithemba likaYosefu liyaphela kodwa uThixo abe khona phakathi koYosefu. Lithi lipheli lithenjwa ethathwa ngabantwana bakokwabo uYosefu beseliqaleni kwakhe kodwa uThixo asondele ngoba sinabantu abasecaleni kwethu kodwa ngabona abasincatshayo. Sinabantu abasecaleni kwethu abazifemelizi zethu kodwa ngabona sithembele kubo kodwa ngabona basinika ubunzima. Ngifuna ukuthi kunisGildas there are seasons ebomini bethu. Namhlanje mhlawumbi uyakuhlekisa uThixo, omnye ngomso uThixo uyamlilisa kodwa kwizinto ogqithe kuzo yazi okokuba uThixo uthi mna ndininika ithemba lokokuba uyakuniphumelelisa nokokuba abanye abantu enithembele kubo uThixo uyayazi uba nguye yedwa uThixo. Ze nithi xa nithandaza iminyango yenu ingavulekanga kodwa zithi xa zinibuza iintshaba zenu ze nithi kungawo amandla avele enkosini. Ze nithi xa nithandaza nibona izinto zingahambi kakuhle, abantu bethanda kodwa baza kuthanda, abantu bevuma kodwa baza kuvuma, bevuma bengavumi kodwa sithembele kuThixo ngoba nguye yedwa owaziyo izinto esizicingayo ngoku nangonaphakade. Amen.